Pajaukha anglan norok ni bagui kok tang khatiwi kok lop suyui tubui phaimani tabu norok no khnari nani samani baginyo ang norok ni buskak ngo phajak tei batsajak phadi tini hanyo hai kok tang ketal thaisa khnai na lai phiranu sarlok ba hamtaya abahawara weather rok hamtaya norok nang rok bahai semia sini yangkai wataibo tei current bekere net bekere abon bagai belai disturb ngkha ngai tini ngai to bekesa salpakha tei current nok phaika tei net dok man kha taisa hanyo hai phaji koklop ketal leba koktang ketal thaisa khnanya leyana nor ke bakhnanani bagai tiar de tong ta akhadi ta seledi ang norong bagai besu kosto khai thuya saya kare chhui tong phiaba norok aboni joto respond ni khache kok phile khache ang motei bo norong bagai khnatok sui manai tubui manai phaje haike kebang kok sayewi salamya bakhak thanglaiana tamhin phajena tinine kok tang eba koklop ketal ni bum ga buma bodol tabu beri ro buma bodol hin khalaya diba abne teinya kaise suimani ta buma bodol phaji bahai yang najani norok se saiman chenai besak genang ni buma rok dol bonone hino abuma bodol besak butunya naragna bagai sokor matong mokol ni muktui kiri bepaya lasi pe yogya tamo khlainai besak khasia kefek manai bai sungna rom phaika sini besak khai jawi theibai khö sini bororok tongna rungya rok buma bufano satok janai ro buma bufano satok janai ro bonone hino mung buma bodol besa betui khai tai bosi nokol bufa baromon besa teromon abosi borok ngjagu komon ma phatong saksi ngana suki thei thangbai khai ngai ta dukhi jisi jinabat lukuni bondu sungu kiaba phekjangnai manui salema bagui dakti mathango hano yakarui buma bodol besaba bodol bol thanglai khaiba salai naita gol buma bodol rok himolam botok nogu khai besa butui rok siko buma bodol rok ongkhor lai khatim saya nengya khai bokrong mihi phalnai bo asuk sanai bo asuk buma bodol bo taibona asuk buma bodol no belanyo hambai besani bagai saitok mani bai bini bumung no mung buma bodol telamurani khasia mongol teprasani buma bodol rok hamani manthung nongni besarok mapha gerinyo masuba lanyai borokno thangai khaksang marinai borokni buma bufa bosungno phaji rujunu bongni pojano mapha gerini besa betui rok norok no nanyai buma bodol rok hapang botongo leader botongo kolo kotorok jotono tongo bodol khanai rok o buma bodol norok suduk de ngbanyo chonchol buma bodol si lukuni buma besa betuinyo phunungnai lama norok hamkasi besabo hamnai norok hamyakai besabo lanyai suwakta nungdi makham tasadi example kaham ngai phunukdi besab betui no besab betuinyo tasungdi mokol bubi hinjaknai je buma bodol tirpurahani o buma bodol senamti sadi India Idol hambai tinini buma bodol ni kokang aba koklok boro no paikha seng esutinyo akhnalai meni basalai sinu tamuhin kai jorala sengna nasingi tongya thangsi de hnai dagar tongma bahaya da heketna rok
nanya ni tapok di khnana ni ta sele di norok abuni joto kok philok ano rijadi ta khoro bokhro tabu phana norok ani channel ka talok nugya khumanya khumkai khoroksa te khoroksa na norok abai ke share khlai ro hadi WhatsApp te riwi ro hordi engka ani bumung sui subscribe je Binoy de Burma kok borok kok tang hnai norok subscribe ke engkai norok ani kok tang kok lob muni kothor joto nugui manai hambai bai bai malai phinai